speciálně to bych může na pokračování. Vlastně. Tady jsou dva druhy zelíčka. To je kimchi. Je kimchi. Zelíčí ty druhy zelí. To já nevím, jedno. Já už to oběhnu, do Marka dorazí to líže. Tady je málo místa. Je tu málo místa. No, a na líži můžu, jo? Nevadí, radši na líži než na šaty. On by sotva vyřizoval nějaké jednání o autorské a taky věci. Já myslím, že oni se budou souhlasit bez honorářů, ale je třeba... No takhle, když bude chtít honorář, tak to nevydám, já prostě to nemám. Ale jak já ti dám honorář adresu toho? Já už jen mám. To je ta aura, je to aura. Thank you.
stojí kompreneble, hoke za faron, kaj mia festanto, yes. Do. Ĉiuj la samaj kiuj veturis per la veteranoj, denove per la veteranoj. Ještě přijdete. Všem vám přeji zdraví. Ale vy čijoj mi nezíra sánon. To se prosím dá. Do kaj bol volu en iri. Do do. Do bol volu en iri. Ne timu, se vi ne plu ženu nijan. Oni se snari. Thank you.
Augusto, ricordo, io sono Augusto Pai Giulio, a Milano. Cioè, ti ho detto che fai, Pasce fai tranquillo tra il rito a Rivereto, cioè, ma te nella situazione è tutta aria o supposi austriano, cioè russo, cioè ti hanno commesso la battaglia, fate franco e rompis audis dividis la tutan della della soldato, ciù, cioè tia maniere ia messi sventita la battaglia. Anche tu ne sto strada, se fate, esti decoi da iaroi, iam superis cae malsatis protiuci batalo vilacianoi en vasta cerpaulaso. Decoi da iaroi, ec quar decoi, trundecoi, quindec iaroi dauris, cer facte cite estes prirabita cio. Pregelioi, domoi, homoi estes mortigitai. Multaj koleras pro la fakto, ke io perdonta tiujn, ke ili kiam ili komencis kaj multaj miaj kompreneblaj. Vi vidas ekzemple ĉi tiun malgrandan dometon dekstre je la fotografio. Kutime la familio havis unu ĉambron por vivi kaj la dua ĉambro estis por bestoj, ekzemple por bovino, por porko. Kai eniro estis komuna. Do, tio estis ankaŭ via komunumo. Tio estis por ili tre grava posedaĵo. Se iu kamparano ne tro riĉa familio havis du bovojn, jam apartenis al tiu meza tavolo. Kaj sufiĉas Bratislava. Jes, kaj tiu direkte estas Prago. Kaj mi povas diri, ke proksimume ĉi tie povas esti Brno. Kaj vi vidas, ke en diversaj lokoj estas diversaj manieroj kiamaniere konstrui la domon aŭ bienon, mi povas pli bone diri. Ĉar ekzemple mi vivis en ĉi tiu regiono. Havas kolorigitan jupon, ĉar mia onklino estis bienistino, do ŝi havis riĉan kostumon. Kaj se estis knabino de malgranda dometo, do ŝi havis pisinplan, kiu estis malpli kosta. Sed mia onklino donis al mi tri specoj. Ŝi havis ĉion, ĉar ŝia patrino havis bienon kaj patro, kaj ili havis nur unu filinon, do ŝi ricevis riĉan kostumon eĉ kun tiu intravestaĵo. Kaj gvidis ilin je la unua klaso de baza lernejo, kaj ĉi tiu ensemblo unue nomata Kšenová Čech, tio signifas eta ensemblo, ĉar estis etaj infanoj. Poste ŝanĝiĝis al granda ensemblo Kšenová, ĉar iliaj anoj jam estas ne nur plenkreskuloj, sed ili jam estas patroj kaj patrinoj, kaj ili jam havas infanojn. Kio plej forte kaptis vin, kiam vi venis tien? Kiaj estas japanoj? Ĉu agrablaj, ĉu ili kondutas arogante aŭ io tia? Ne por mi estis Japanio tre agrabla ankaŭ pro tio, ke min atendis tie nia komuna amiko Yoshimi sur la flughaveno. Mi veturis tien kun iom timoplena animo, ĉar temis pri mia unua tiel longa vojo en Azion, kaj kiam mi alflugis vespere al Tokio, la urbo jam de supre estis tia bunta, kiel rigardo en iun kaleidoskopon, tiaj belaj koloraj bildetoj. Do tiu alveno plaĉis al mi tre bele.
Bruxelles. Cio estis por mi ne ordinara, rapidek fervojo, metroo, kiun mi ne havas ceni en tia skalo. Kaj poste la ekkono, kaj la unua kontakto kun la japana hejmo, impresis min vere forte. Kiel vi vidas, ni havas ĉi tie aĵojn, ni do alpaŝu al ili. Min plej multe interesas boteleto kun alkoholaĵo. Mi montru ĝin al la kamerao, kaj vi povas paroli. Mi do ekprenu la vorton, ĉi tio estas sakeo, temas pri distilitaĵo, kaj mi poste ankaŭ metos demandon al niaj rigardantoj. Ĉu ili scias, el kio oni produktas sakeon? La sakeo ne devas esti nur en tiu speca boteleto, vi povas ĝin aĉeti ekzemple en tia ladujo, en kiu ĝi estas pli bone portebla, aŭ en tia papera skatoleto. Ni ankaŭ kunportis demonstro cele ĉi tiun kaliketojn, kiuj servas por trinki ĉi tiun bongustan trinkaĵon. Ĉu ili estas tostujoj nur por trinki sakeon, aŭ ĉu ankaŭ por trinki ion alian? Ne por sakeo. To vere nur por sakeo. To je možná takový lepší. Podívám se dál, tady jsou takový vějířky. Ĉi tie estas ventumiletoj, denove mi montros ilin al la kamerao. Ĉu ili estas mane faritaj, ĉu por iu speciala okazaĵo? Tiu kaze temas pri fabrika produkto, sed pli frue li estis produktataj mane, ankaŭ nun oni ofte uzadas manproduktadon. La japanoj ŝatas lakitan lignon, kiun vi povas vidi sur ĉi tiu mantenilo. Oni povas vidi ĉi tie ankaŭ belan ĉizitan ventumilon, unu flanke sur skribon, dua flanke bildeton. La japanoj estas vere tre manlertaj, kiun vi povas vidi ekzemple ĉi tiuj origamoj. Kion donis Japanio al vi entute? Ĉu ĝi iel influis vian vivostilon aŭ simile? Do ĉu ni respondu? Jes, vi respondu. Mi ne scias, ĉu ĝi influis mian vivostilon, sed certe min ĉiuj ekkonoj riĉigis. Mi tre estimas japanojn, tre alte taksas ilian laboremon. Ĉiam mi sentas min bone meze de ili. Eble mi renkontiĝas nur kun bonaj homoj, mi ne povas diri, ĉu tio validas ĝenerale. Mi havas pri tiu lando belajn rememorojn, kaj memkomprene tio lernigis min. Tio estis iu speca ĝenerala resumo, kion Japanio donis al mi. Samo sobě řeč, že jsme na ambasádě České republiky v Singapuru. Toto je člověk, který to spáchal, že nás sem pozval na tuto ambasádu. Vlastně jmenuji Jirka Krátký, ale na nás... Toto je člověk, který to spáchal, že nás sem pozval na tuto ambasádu. Vlastně jmenuji Jirka Krátký, ale na nás je to dlouhý. Protože nám přistavil i hostinu a dovezl nás, údajně nás aj odveze, to už to má v kameře, tak snad nás odveze. Jinak jsou tady další lidi z naší skupiny. No může se aj sám představit. Vladě? Vladislav Hladík. Hladík. Tohoto známe, Petr Chrdle, jeho choť. Chrdlová Staňa. Staňa Chrdlová. To je ten spolek, co se žene do Sydney a pak ještě do Adelaide. Tady? Novosad, či nemělo. Novosad, no a jméno? Ježe, Pepík. Paní Hadlová, vy se taky představte. Jarmila, ano, z Brna. Nietzsche, Frank. Ano, host z MDR, pardon. Z Chemicu, z Kamenice, z Karlvalštatu. A já se jmenuji Kvido Janík. To je budova, kongresová budova, no samozřejmě ne celý. Ale my budeme zasedat tady v tom beton. Pěkná hala.
asi v milionovém městě Adelaide v Austrálii, v jižní Austrálii. Tak to vypadá. Tady dokonce hudba. Delegito de UEA por Čechio, Stanislava Chrtlova. Mi venis de Prago, urbo de la lasta congreso, kaj havas agrablan devon saluti vin ĉi tie nome de Ĉeĥa Esperanto-Asocio kaj deziri al vi agrablan kaj efikan kongresumadon. Počkej, už tam letím. Thank you.
dodat na dudy, když mám rozmočený píšťaly. Hej, na samý hladný den, na samý zvládne, budeme tancovat, volat, nebudem sedět. Hej! Yeah.
Samo je to, samo je to. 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 Samo je to.